Gikundi kimwe na riitwa Linda Jamii riu ni gikwendekithia garu ya Rais Nairobi tayo State House na garu cionthe cia Rais Kenya na riitwa State Lodges ciandikithue ngathitini ya thirikari na kurutwa ta micii iria ina ukaria umunene. Nikenda kiumia tuthiite, maandamano ma Gen Z na Akenya makumeneria wathani wa Rais Ruto methirwa makithungira ku matikurigirua. Akiaria, mutongoria wa gikundi giki Professor Fred Ogola augite kwithirwa nteere imwe cia Kenya cina ukaria umunene ni kwima Akenya kioto kuandamana bu makwenda. Kuringana na watho bwa ndini ya Kenya, garu nene ya rais na garu ingi nini kiri kaunti nkurani ni imwe ja njikaro iria inenkeretwe wikaria munene na kwithirwa ikimenyerwa na inya nene. Na ona kethirwa Akenya ni betikagirwa kinya mateta mao bungeni nene na obisini ingi ja thirikari, bubu butithithikaga kiri garu ja rais nkurani. Kiama kia gutetera gioto kia mwingi takio Linda Jamii riu ni kithiite kotini gikiendaga watho bubu gucincua na Akenya kwambira gwitikirua gukinyia mateta mao garuni ja rais nkurani, irio garuni nene amwe ja Nairobi na iria ingi ta ya Kisumu, Sagana amwe na Mombasa. Kuringana na Professor Fred Ogola, mwambiriria wa Linda Jamii, kwingira Akenya batakinya garuni ya rais king'inang'inani kia mainya ma thirikari ni kinyume na watho, na Akenya babataire kwewa kanya gukinyia mateta mao mbere ya Rais William Ruto. Mambo ya protected area ilikuwa wakati wa ukoloni, ambaye mwenye anaishi, mwenye sio Mkenya alikuwa anaishi ndani ya Kenya akitutawala. Kwa hivyo alikuwa anataka hiyo protected area. Lakini sasa Mkenya mwenzetu anaishi hapo. Rais ni symbol of unity kwa wananchi wote. Kwa hivyo penye rais anaishi haifai iwe place keep off, keep off, keep off. Inafaa iwe open door policy, penye unaweza peleka petition yako na uwasiliane na rais umpatie. Kwa hivyo tulikuwa tunataka rais na wananchi wawe wako na friend relationship ambao wanaweza peleka petition. Kama rais enyewe ni symbol of unity, mbona kwa ofisi yake inasemekana ukipita unakiuka haki? Professor Fred Ogola akiuga kethirwa bubu bukathithika, Gen Z babatere gwitikirua gukinya garuni ya rais tariki 8 mweri tuthiite, ntuku iria Gen Z babanganitie maandamano ma kuregana na utongoria bwa Rais William Ruto. Kwa hivyo tunatarajia kabla siku iishe tutakuwa tushapata direction, kwa sababu tunataka kwenda kupeleka petition kesho, na pia tunataka kupeleka hiyo petition 8/8, tarehe 8 mwezi wa 8, ambao is the mother of all demonstration. Nataka kufanya preparation ili ikifika 8/8 iwe tushapata clear court direction vile inafaa iwe conducted. La sivyo, tutaenda sasa kwa nguvu, kwa sababu kama koti haiwezi kutupatia haki yetu, ni nani atatupatia haki yetu? Amwe nagu Professor Fred Ogola ni amenerete Rais William Ruto nontu bwa gutara atongoria ba bandi ndegani na thirikari kiri kanju ya mawaziri, giutati na wirigiro bwa Gen Z. Gen Zs na millennials, yes. Mimi ni millennial, hao ni Gen Zs. They are our younger brothers. Kwa hivyo tunaona kama wako determined, kwa sababu hawajaridhika na mambo ya serikali ya mseto. Hawajaridhika hata kamwe. Hata mimi sijaridhika. Kuuma muji munene wa Nairobi, mbita Anthony Rangi wa Kathenya.